Lakhain ko raisi Borjan constituency hidipi pathu aklamalong ingdeng hini Borjan Youth Forum penjepater piponsi Karbiang Autonomous Council Surjo Rongphar asarbura kalitang tung e longkomar amen pen si kepathu biponlo kedamtang aruni phaing kora phor ni kepathu kangpu pona mai long Karbiang Autonomous Council Surjo Rongphar Borjan VDC Sunaram Singnar Bokajan Education Board Chairman Sardilibe HDP Sports Association amai phu Philip Teron chunbang kamantiso BYF amai phu onteron chunbang angtong hanse Borjan Development Committee amai phu Chris Rongphar chunbang Chandra Timung lapen pinangan manpeng kidotum chetongdun kepathu chengchia prang karitang tung e longkamara phan kechikimo padopon kechengsi kepathu kache phopon lake HDP Sports Association apen Bokajan Karbi Club angbongsi pathu che phopon lo Lahin hin angbong ke pathu ke tek serajok full time pathu dera pita 44 JPC chedai koilo aphi tie breaker chitursi kaddu kave pangrum petpen 86 goal pen Bokajan Karbi Club atum chepahai ponlo ingdeng hini Borjan Youth Forum BYF Championship Cup Men's Football Tournament ingpu ponlo lasil mangso kepatir pi bon Borjan Youth Forum hari soy jangan tu seperti pipon lo masih lamangso akap apa namang nili pu tungi long kameramen pun si isi sponsor dun lo masih lamangso kepathu mate lamangso kacera dun lam thebang lah lo je itu Borjan hawar risoi jangan tu kepathu rahin atau aning hang pik aning dok pik masih pi tu thekong lo kang puan ni lang tame kepathu ke lang tu benceng lo kadoi kacetong pan tame Borjan Youth Forum tu malang litum ke claim ke dam dak Borjan hawar long kedo risoi jang benceng lo kado kawe saru sarhang tum taning kacet hedo alang litum ke claim ke dam tuar ke mi ke japon tuar ke mi tu kang khai pen kepaklang pon har bang sobang isi aning kacet hedo la sojo ni si lang litum phan si sono isi aning klom pen kacera dun bang sobang tum thekong lo lalu lah sila bang so ke mesen lam thebang la lo je tum non ke football bang kacihung kacithang atok anu tadu lo Karbiang lo dak HDP long tame HDP polam lo Borjan polong tame long prek long tame so ke pathu lo lasil songmung tame dak HDP arat atum ba HDP risoi jang atum ta bang so kacetudun pang theke dak non do ke tim dak rutin namale tim disem person bensi to ko dak na subang so ke long the halak pathu yari so jang atum mang se pu poje ni tum hanang pon nai pu pola so ni tu pathu du ni pura bang so ning hang do ni mase non dak ong dong chairman ke hai tum do an tamelang to me thang tim se do re person hang lo deng hini BYF Football Champions Cup ni tum ni cheng aran ni pathu pon lo labang so football ka pathu ke damtan ni gerong pilu patro kam si padopon lo kapen pinding abang ni tum adim lari boy nang ko masi HDP labang so patro kam si padopon lo labang so ka pathu jasana ne tung elong kama chikimo menten si patru pon lo tung elong kama komadik lo ko tangte lake nilitu ngaching honnai antada Borjan hawala pensolang do Karbiarat ngaching honnai man ke do Surjo Rongphar asar burai lo tung elong kamar ke nut top bang hirbang salang likan cikimo ben sila bangso patso bang hipon itu anpada la bangso ka pathu ke ceng men kijut apcak nang tidun la kene to macing honai Surjo Rongphar si apcak nang tidun lo pinu kan pathu pang ceng si nilitum mochik lo niphaing ko rahimia si andung iti pathu pon ko katalada kaduk kawe tim krisir kep ang mong si chedan pon ko Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Life